Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws, daim duab uas peb pom no na yog zaj sawv thaum uas hnub ib poob yom, tau tom xeev Tsheej Maim. Thaum ub peb Hmoob hais tias yog zaj sawv li no mas yog cov ntxhais hluas nkauj na, nws muaj me nyuam no na yom, zaj thiaj li sawv no tab sis tom qab no ces nws yog vib thi xas uas yog kev paub lawm, tuj los nag, es muaj cov dej no yom, Thaib tias ai nam no na, cov noob los tsom rau ces thiaj li poob cov xim zaj. Qab ntawd kuv cav tsheb raws txoj kev mus no ib lub thiab na, lub thiab, thiab ntawm kev no na, muaj ob peb yam muaj ua rau sawv daws ua ruaj tsham txog ces cav tsheb dhau txoj kev no es tau ntes tus uas coj peb mus xyuas saib muaj dab tsi na yom. Qhov no mas yog txiv txhais na yom, txiv txhais ntawm ib tug phauj li, nws li nws muaj 1 kis lus 10 npam xwb tsis dua li ntawd kuj muaj tej zaub os, tej txiv lws suav, ob peb yam thiab, muaj pob kws nplaum na yom, pob kws nplaum xim, xim lawv tias xim dub no, xim muaj na yom. Tsis dhau li ntawd kuj muaj ob peb yam, peb yuav mus saib, saib muaj dab tsi thiab. Mas niam txiv kwv tij sawv daws yog nej tau tsav tsheb dhau txoj kev no na yom, rau ntawm lub npawb Cheem Dau thiab yuav mus rau tom Faav, nej yuav dhau lub zos Huaj Lwj no na yom, mas nej xav maj ces nej muaj peev xwm yuav nres es los yuav txiam xim ntawm no tau na. Kuj muag tsis kim thiab os, cov liab liab no yog lawv hu ua kaj mas kos thiab cov cantaloupe yom. Me nyuam thov nyiaj ntawm niam na. Cov ntawm no yog txiv lws suav thiab zaub dawb zaub pob thiab dos ntaj tsis sub na yom. Cov no yog zib muv los yog zib ntaj, naj cov yog zib muv. Muaj qhiav, muaj taub, muaj thuv yom. Muaj peev xwm yuav yuav tau ntawm lub zos no. Tsis ntawd kuj tseem muaj tej paj uas peb yuav coj mus cog ntawm peb lub tsev kom zoo nkauj thiab na yom. Cov no mas kuv tsis paub tias lus Hmoob hu li cas tab sis lus Huab Lab lawv hu ua avocado no. Avocado no mas thaum koj tes hauv los mas peb noj mas nws yog qab qab rog yom. Lawv coj mus thav es qhov noom pav no. Ho cov no mas kuv tsis paub nws lub npe, tiam sis thaum koj tes hauv los mas peb noj mas nws txua txua li no, tab sis kuj nplaum me me thiab. Los los qhov ncauj los los kaus hniav, cov no mas yog lws. Cov lws xim muaj no mas muaj ib yam tshuaj zoo heev uas noj mus es yuav mus txiav tsis pub koj yus ua maj lees no yom. Cov no mas yog ua avocado, cov no lawv tib, tab sis phav avocado no tsis tshua zoo noj heev pes tsawg, mas tseem tias noj tsis qab no na yom. Muaj dua ib hom qab dhau cov ntawd thiab. No yog me nyuam taub no yom, coj mus hau, coj mus cib xyaw qe. Cov no lawv hu ua txiv plab no, tsis kim thiab, 1 kis lus 25 xwb. Cov no mas kuv tsis paub npe Hmoob tab sis uas lus Thaib lawv hu ua xaus mov Thaib na. Nim no mas lawv sam sim uas coj mus mam na yom, coj mus tsau dej es coj los ua tshuaj, tshuaj haus thiab tshuaj pleev ntsej muag zoo yom. Muaj thuv muaj qhiav mos, muaj ib tug thiab, muaj pob kws, pob kws daj, pob kws qab zib, dib tej, muaj txiv xam lij. Cov no mas yog xam lij lawm. Cov no mas yog dib Yij Pum. Dib Yij Pum, kuv xav tias coj los kib thiab coj los noj ntshe kuv txob ntshe yuav qab no. Tsis dhau li ntawd kuj haj tseem muaj lwm yam no yog, no mas yog taub thiab zib muv, thiab sab tom no kuj yog pob kws dab tsi. Cov no mas yog tis txhais. Mas niam txiv kwv tij sawv daws, peb tau taug txoj kev no los kuj peb yuav tsum nres yuav rau peb kwv tij Hmoob thiab yom. Cov no mas yog pob kws ci no yom. Pob kws ci. Cov no mas yog cov peb muaj peev xwm yuav nres yuav tau los sis yuav pab peb kwv tij Hmoob yuav tau na. Yog peb Hmoob tsis sib pab Hmoob leej twg yuav pab Hmoob yom. Thiaj li muab coj los tshaj tawm rau sawv daws kom sawv daws tau paub thiab tau pom tias peb Hmoob kuj muaj kiab kws zoo li no thiab no.